Okay guys, good evening. Morning samlo di ha. Okay. Viewers lang jo. Open. Mo bhat ta lang lo. Ege. Kachiki asor bedela. Ege lak dukan along, shop along si dokong mane dia. Lasi la live nanglangdun ba, ajok le nanglangdun sitame di la live lang share tha. Groups along pini share ik tha. Lapen chingki chethan bona, ilitum kosonsi YouTube channel, mate ilitum YouTube along long term san kosonsi ilitum kam he sitame klem ponji ba. Labangso angbong le chethan bona, lasi labangso live lang share ik tha. Lapen, okay, hi bro. Pil, oh, meselang, me kan, me phone lang non bagi damsai lang. Damsai. Okay, Oso Joglu Gaming. Okay, bro. Nang ta YouTube channel do pulo tangte, mesen klem ponlo. Lapen channel abang ke, video pini ne ke upload abang ke tengne nangle. Handsome. Okay, handsome ke kalilo. Mesen lang bro. Lagi, nang koson de. Mesen lang jadi. Lasi lalo, lagi kachingki nangji, mate nanglitum chethan ponji lam abang ke la. Jong ilitum Karbi Anglong along lapuson, inut lapusonsi vlogger, mate ilitum vlogger lapusonsi inut lapuson successful dolo, labangso amen abang ke Jenu Vlogs lo. Singjam along dikok, nesi heri, lalo, nesi longle rem ma. Headphone avedet jo lama ke. Seta chingki pon hedi. Non ni choklo ma ase abang nangthan tha. Ase choklo ma. Okay. Alam abang lapulo ho. Ala Jenu Vlogs, inut lapusonsi blogger ahin successful lo mati di. Lasi ilitum YouTube channel abang ke Karbi Anglong abang ke lapuson lo ho. Inut blogger along successful mat angton ai, Windom Vlogs ke pudamde la di. Lasi amen chibipo vlogs, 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 vlogs. Itum lang masi na, chethan nang masi nangnelo jo. Lasi vlogs det kali ilitum YouTube channel along abang ke kepa-grow ji pulo tangte vlogs det kali category dopik. Lasi nanglitum jongsi nang vlogs ahin thang experience avepin pen nangli vlogs semar pulo tangte nangli YouTube channel abang ke successful masi un-elo lake. Lapen long term san ke nangli video semar un-elo. Lasi nangli jongsi YouTube video semarji pulo tangte lasonsi nangli klem nangji ho. Alam abang ke nangli kopisi talented kedo ma, labangso angbongsi nangli video semar pon nangji. Lalo alam abang ke. Lasi inut vlog ahin successful pulo tangte, kado met ke successful lap le alam abang ke lalo. Lasi labangso a-video nanglitum nanglangdun pulo tangte like tha lapen share vek tha, group along heihui sitame share tha. Lapen nangjirpo atum aphan sitame share tha. Live kevangji arni dingpik anlo. Sita apor chitonte pamo pen solo meta bang hoilo ma didi live e. Anke kachingki nangji alam abang lapuson lo. Jongsi nangli jongsi talent, kaprek kaprek talent do pulo tangte, nangli kopisi kethek ason do ma labang le chelangno. Alam abang ke inut vlogs along successful pulo tangte angton abang ke successful. Di kopi athe si successful damde ma pulo tangte labang ke inut bang paklang tang adim jongsi nangli paklangdun pulo tangte nang video ke nanglangdun bang avelo. Lapen lalo, jongsi nangli hala kopi pen dong hala akaprek mu hala Jenu Vlogs ke successful man lone mati di. Lasi equipments do pot tahai mate kaprek kaprek paklang klepin unique hormu paklang pot tahai mati di. Lasi vlogs pulo tangte ilitum Karbi Anglong det angtan paklang pulo tangte labang ke nangli successful det tahai. Sitame Karbi Anglong alangsun hai paklang lok pulo tangte nangli abang ke ilitum successful dam un-elo. Athema Jenu Vlogs si angton explore lo mati di. Lalo. Lasi comment section along nangpachini tha. Ajok le nangdodun pusitame live along. Top live, live chat. Aphrangsi ke Karbi Video Channel aphan tame choro parpiklo. Channel promote nangpi apot he. Lasi YouTube channel abangke lalo. Kesemar nangji abangke kaprek kaprek category along abangsi bonai nangji. Okay. Okay, nangphan ta chorolo dei. Live nangdodun apot he. Live kevangji arni ding, kevangji pu arni dingpik an vang longle. Lako chethan pon thunang. Kaprek ahin video lasonlo. Okay, live abang share tha dei. Ajok le nangdodun sitame he. Lapen ke live experience ke avepin jo, pini si first time lang live abang ke. Kecheng pen jut anta nangdodunji bro. Okay, thank you, thank you. Nangphan choro parpiklo. Choropiklo bro. Nephan promote nangpi apot hedi ke apor mesen pulote chetong ne. Ke nang channel along pen live dam ne. Chokji bo, nang channel pen live dam ta. Lasi, okay. Lasi, ako chingki pon thunang ho. Anke neta video abang ke regular vanpo pu jalo. Video sodak vanvedetlo, kam mokha hedi, sai mokha do amat. Ke kaprek kaprek kam si klem rong le ya. Ke, kachethan ponji alam dopik lang ho. Lalo, video, la YouTube channel ke-create sitame di. Ke-create abang unique asonsi che-create pon nangji. Lapen ilitum kopisi kethek ason ma labangso angbong si ilitum category ta choose nangpo, la mate chongvai nangpo. An lapulo pulo tangte ilitum channel sitame ke-grow joike po. Ne abang ke, neli abang ke mo aphi le channel abang ke grow ta chok lapen monetize ta chok biala he labangsi chepaduk dutelo, labang ke kaprek kaprek kam si neli abang ke klem pon ronglo. Un-an ke nangliphan than bor-iji, clearly pen kethan ponji aphan hedi. Live abang vangverve amat viewers ta kom heri tahai po. Thanglam elo viewers aphan abang ke thangta matha nangnelo. Chethan masi nangnelo viewers ke vangpo. Lapen ke ilitum kopisi klemji ma labang ke carry on. Mate cheponver nangpo kai mata. Lapen keklem abang iri ri det nangpo. Ington ponpedet nangpo. Lapen labangso channel along abang ke only tech si paklang ponpo, non abang ke gaming seming sob avelo. Nanglitum aphan clearly pen kosonsi YouTube channel aphrang nangponji ma labangsi nangvanpipo. La le ya. Alam abang ke headphone avedet ma si bichet tahai po. Anpar abang ke YouTube channel along abang ke thumbnail bini ne kesemar abang ke hala PicsArt a-apps le anda chok. Ke PicsArt abang ke mepik anlo. Video thumbnail bini ne kesemar abang ke, ke-create abang mepik. Lasi. Okay, Jirsong Killing YouTube channel aphan support tha anuttin sitame. Lapen ilitum YouTube channel abang ke support vek nangji. Athema lalo. Ilitum Karbi atum ke nonsi akimi lang mati di. Lasi akimi lang pulo tangte nonsi YouTube channel ahin lapen YouTube pen sitame lapuson professional man un pu abang ke nonsi ilitum kachinidun lang mati di. Lasi lalo alam abang ke ilitum ington ponvedet nangji lapen support abang ke anuttin aphan sitame do nangji. Neli anuttin aphan sitame support la neli Labangso a channel pen abangke ekdom angton mane support lo lapen subscribe laplo. Labangke Jirsong Killing aphan sitame support nangpo. Okay, Jenny Vlogs. Okay, never give up. Thank you, bro. Choro lo live nangdodun apot Jenu sir ta. Light ta damji le. Live vangve ong, vangve pinlang made, thang experience ta dele lam ta ningje dek dele. Anpar abangke Monday pen abangke kosonsi YouTube thumbnail create nangji ma. Okay, mo adi la hingno dak lo alam ke. Phone abang hedi, koson niyom ne hang det mat ke, live abang ke disconnected lo ke nonsi ako vangthulo ya. Asi ta me-o-edet bon lasi live nangdodun abang delo bon jo. Lasi tek ahin chethan bon nang ke, anpar abangke lapu abangke tek ahin abangke YouTube kosonsi, YouTube channel kosonsi chepa-grow nangji ma lahai abangke than pon dak lo jo alam abangke collection nangji mati alam mukhai di, kosonsi than pon non video kosonsi upload pon ma lahai sitame isi collection hai kuri nangji mati di. Ladak apps pen le, lapen lason le tag kuri pon sitame collection kuri nangji mati di lalo. Okay, do di. Pinky abang kaita live ke vangverji he. Live pine ne vang lote asabo kachechini ta ongmuchot, lason chetheklong long ya. Okay, Karbi Video Channel. Oh, Hari bro, nang channel along batai si bak chetong nang de. Chokji bo. Call nangle ham le ya. Anke ne channel abang non chepa-monetize thekthedetlo la lama ke ya. Okay, chokji, chonghong dingpo. Okay, apor besi le chetong na. Sudah la election pini ne papar lap na anke chetong na, nang channel along le chetong na. Anke apor ke nang live along pinlo bo. Most welcome, bro. Okay. Thank you so much. Lalo ke ala video abang ilitum video upload pon nangji pulo tangte Chrome along pensi upload nangji. Lapen Chrome along damlo pulo, Chrome pen upload lo pulo tangte ilitum text tame akaprek tag pon nangnelo. Chrome along masi tag ta dolo. Lapen hadak masi URL copy ta hadak ma dolo. Lapen angton sitame itum Chrome pen le upload pulo tangte akaprek a-apps, third party apps ke itum use nangnelo. Jongsi YouTube pen upload lo pulo tangte ilitum tag abang ke hala kaprek apps use nangkokpo, laso app abang ke. Kaprek apps use nangkok pulo tangte itum akam do-opo mati di, mate asai abang do-opo. Lasi video upload ji pulo tangte ilitum Chrome pen upload nangpo. Chrome pen upload lo pulo tangte, ke lalo, Chrome pen upload lo pulo tangte akaprek apps pen ilitum thangta thangta order thai vele jo. Chrome pen le upload lo pulo tangte tag ta kaprek tag pon nangnelo. Lapen thumbnail ta kaprek along pen upload nangnelo. Ladak pen masi upload pon longlappo. Chrome along pen masi upload pon longlappo. Alam nge lalo. Lasi live ang ve pinlang thang experience ave mati ya. Ke nanglitum pen chingki chethanji pu alam lo. Viewers ke do ta chok, ave ta chok. Sitame ilitum YouTube channel abang ke ilitum plan ateng pen abang use nangpo. Okay guys, live abang ke mo phiri chetong thana. Anpar abang ke pini abang ke lapu-an le chingki pon nang asabo side ochet lang. Anpar abang ke Monday pen abang ke regular video longpo. Lalo. Lasi non abang ke kaprek live lang sita la abang ke YouTube video lang pu ya sita live pensi lang nang. Lapen live pen le chetong nang. Lapen te non abang ke lapu-an vetlo. Lasi dome thakme, kadokave aphan sitame kardom.